la jeune fille et le fossoyeur. Oh, rendez-moi ces traits, que je la vois encore, que je la trouve ailleurs que dans mon souvenir. Ne peut-on l'arracher d'ici sans qu'on l'ignore? Vous me faites bien peur, mais vous pouvez venir. Quelle que soit la main qui soulève la pierre, que depuis hier on voit au bout du cimetière, cette main, je veux la bénir. La nuit nous cachera, le ciel la fera sombre. Si bien qu'il m'a repris, il me doit consoler, car il avait là-haut de beaux anges sans nombre, que nul de nous ici ne pouvait rappeler, tandis que pour m'aimer, je n'avais qu'une amie. Ah, venez, car depuis qu'elle s'est endormie, 2 jours viennent de s'écouler. Quoi? Vous me refusez dans cette triste enceinte? Que vous faut-il? De l'or? Hélas, je n'en ai pas. Mais je vous aimerai, mais j'entrerai sans crainte dans ce terrible asile, et prenant dans vos bras, oubliant le frayeur que votre vue inspire, votre plus jeune enfant, je pourrai lui sourire et sans trembler guider ses pas. À votre feu si froid, vous brûle avec peine, les humides débris arrachés au tombeau, je resterai souvent, y filerai la laine, qui de vos vêtements rattache les lambeaux. Vous ne serez plus seul dans ces longues soirées, où de votre vieux toit les planches séparées laissent voir voler les corbeaux. Lorsque vous entendrez autour de vous peut-être, comme d'étranges voix qui, toujours s'approchant, vous glaceront de peur, sans que vous soyez maître de fermer votre œil à leur lugubre chant, et que vous pourrez voir glisser de grandes ombres le long de vos murs blancs, où se dessinant sombres, elles danseront en marchant, et que vous saluant d'un long éclat de rire, de leur linceul étonnant chacune un bout, elles s'arrêteront, et viendront vous redire, ouvrant un œil éteint qui regardera tout, le dernier chant de mort, la dernière prière, que l'on entend ici, lorsque près d'une bière, chaque prêtre reste debout. Vous pâlissez, brave homme, et détournez la tête. Ne me repoussez pas, moi qui parmi les morts ai déjà tant d'amis, moi qui souvent m'arrête, ici des jours entiers à rêver sur les bords d'une tombe entr'ouverte à l'éternel mystère qui nous garde le ciel et nous cache la terre, comme l'avare ses trésors. Ah, si vous saviez bien comment aime une femme, vous n'hésiteriez plus. Pour vous, je prierai Dieu, comme ici je vous prie. Et Dieu qui voit mon âme aurait pitié de vous à l'heure de l'adieu. Ainsi qu'il aura vu que vous aviez vous-même pitié de moi, vieillard. Ma demande est suprême, car vous êtes entre elle et Dieu. Un moment, rien qu'un seul, oh, dans un cimetière, qu'est-ce donc un moment? Ici l'éternité se devine et commence. Ici la vie entière n'est qu'un rêve, qu'un mot, dans l'espace jeté. Ce que j'attends de vous, qui le saura? A-t-elle jamais dit qu'elle s'élève ou tombe? À nul de nous la vérité. Elle parlait ainsi, la pauvre jeune fille, et du gardien des morts embrassait les genoux. Le vieillard, essuyant une larme qui brille, dans son œil creux et sec, dit « Tu fais donc de nous ce que tu veux, jeunesse. Oh. Si rouvrir la tombe qui fut par toi fermée est péché, qu'il retombe, jeune fille, en entier sur vous. À ce prix j'y consens, mais lorsque la nuit close cachera les vivants et les morts à la fois, tu pourras revenir. Je ne veux autre chose pour salaire ce soir que la petite croix suspendue à ton cou. Sur elle ma prière ira plus vite à Dieu, si mon heure dernière est plus proche que je ne crois. Alors, et non sans pleurs, la pauvre jeune fille lentement détacha la croix qu'elle aimait tant. Elle était le seul bien qu'eût laissé sa famille. Le vieillard vit ses pleurs, et rit en l'acceptant, et ce rire et ces pleurs du démon et de l'ange firent en se mêlant une harmonie étrange, mais qui ne dura qu'un instant. La nuit tomba du ciel, elle était froide et sombre. Minuit tinta, bientôt l'enclos des morts s'ouvrit, et 2 êtres vivants se glissèrent dans l'ombre, dont à tous les regards le voile les couvrit. Bientôt celui des 2 qui portait une bêche
heurta d'un pied tremblant une tombe encore fraîche et se mit à creuser sans bruit. Puis, après un instant de travail et de peine, plus sombre toujours la lune se voila. Le fossoyeur toucha d'une main incertaine les planches d'un cercueil et lui dit « La voilà, descendez, jeune fille. En cette tombe ouverte, la terre me l'avait fidèlement couverte. Descendez, votre ami est là. » Elle le fit. Il lui, sur le bord de la tombe, les pieds pendants, s'assit, comme il faisait souvent, regardant ce corps froid qui se lève et retombe entre les bras lassés qui le vent sous le vent. Soudain un cri d'effroi que rien ne peut combattre part du fond du tombeau. C'est que venait de battre sous le linceul un cœur vivant. Car celle que l'on crut est morte et refroidie n'avait pas du trépas encore subi la loi. Dans la terre, on l'avait déposée engourdie. Il ouvrit lentement les yeux et dit « C'est toi? Tu ne m'as pas quitté en mes heures funèbres. Mais pourquoi ce drap froid? Mais pourquoi ces ténèbres? Je veux me lever, aide-moi. » Puis elle se leva. La foule curieuse au cimetière ouvert entra le lendemain, répétant d'une voix basse et mystérieuse « C'était là-bas, dit-on, au bout de ce chemin. » Et la foule longtemps couvrit d'un œil avide un vieillard mort d'effroi près d'une tombe vide, tenant une croix dans sa main.